Yes, bakunzi ba M257 TV, turabaramukije. Amahoro y'Imana bane namwe mwese naho muherereye. Nk'uko mubibona rero, twishikiye aho MTC, umugwi udasanzwe ushishikara ukora ibintu bidasanzwe mu kuduha indirimbo cyangwa mu kutubwira amajambo menshi aciye mu ndirimbo yo guhimbaza Imana no gutazira Imana. Yes, nk'uko mubibona, twishikiye ku Musaga aho basanzwe basengera. Yes, kuri uno mwanya rero turi kumwe, behind ni kamera ni Biri. Mushishikare mudukurikirana, muraza kumenya byinshi ku bijyanye n'umugwi wa MTC. Tumeze neza, bro. Turashima Imana, namwe ni sawa? Murakomeye? Yego. Nawe urakomeye? Turashima cyane. Umeze cool? Tumeze cool. Umeze bien? Bien sana. Oh, imbere ya byose rero, reka tubanze kumenyana kwanza, tumenyane. Jewe ni Emmanuel Promoter canke Emma Promoter nkuko Emma Promoter. Ya, yego, reka tugende hariya. Nanjye ni Nishimwe Gayera, ndi umwe mu ba MTC. Gayera. Nanjye ni Nzeyimana Ange Michel, ndi umwe mu bagize umugwi wa MTC. Yego. Nanjye ni Niyomungere Reine Divine, ndi umwe mu bagize umugwi wa MTC. Nanjye ni Hakizimana Presnel, ndi umwe mu bagize umugwi wa MTC. Ikiziritse umutima kuno bindi. Oya, ari imbere ya byose kwanza, reka tubanze tujye show, tubanze twicyangamuwe kwanza, babanze badushire ko indirimbo Ikiziritse Umutima twagiye. Yeah. Ah. Umugororotsi nahebwa, natabwa, nasigwa, arashigikirwa, afite Imana n'isoko yivuze. Uko bwiza uko bukeye igenda imwereka ubwizigirwa, ibyo bikantuma nizigira ko ibyo yambwiye byose mbwirizwa kubishikako. Ntibimatanye n'amajambo y'abantu, bimatanye n'umutima w'Imana isubirako. Ngendana ubushizi bw'ubwoba, nzi yuko ibyo yambwiye byo bizoba. Yambwiye ko afise ko ivyiyumviro by'amahoro kugira ivyizigiro by'akazoza. Ndizera ko nzohashika, ko ataco tumica mvuze kidashoboka, nk'uko umuco ndatacobuza kuza niko ijambo ryiwe nawe atakizoribuza gushika. Shikamye ngenda nawe n'ubushizi bw'ubwoba, nizera nizigiye ibitokwizigiwe yuko byoba, ibyo ntibizonezereza, ndazi ko iyo byari heza. Izi ibyo byizigiro nk'ikiziritse umutima. Byo nizeye byose bibwirizwa gushika. Bitubaho uganjara birema. Nizeye Imana ishoboye n'ibidashoboka. Byerekanwe bifise igihe byashingiwe, bikihuta kubishikako, ntibibesha, ntibibura iyo byabuze, aho duteba birashika, kuko nabihebuye iyo nazakwizigira ko nzobonera kugira neza kwa Rugira muri ino si y'abakiriho. Mbona imbere y'umugororotsi uburyo yamagenda atotahara. Ndashikamye, ndashikamye. Si kubw'umuntu n'ubundi bw'Imana buzigamye, aha niho ubashikanye kandi zigeranya imbere hose heza. Byose. Ibyo yambwiye nzobikora. Aho yavuze nzogera, niwashigikira igikorwa ciwe muri je, niwe azogisozera. Ibyuba uyu munsi ntawe tugereranywa n'ubwiza byimikiwe. Iby'icubahiro niwe mugabane je ndateguriwe, iby'ubwiza buremereye ku rugezo rutsindagiye, runyigishe rusesekaye, nibyo byiwe nateguriwe. Je nta gicapo kire n'icejo mfise narashikira none yambwiye ukwizera ntabwo kungabanukako, inkomezi buri munsi zaba ziyongerako. Erega Kristo niwe sanzwe yuko aje kwizera, niwe nyazirwo n'inyaba kuzozera mbera imbere duga cyane hejuru jeni ushika kure shoboje niyo mw'ijuru. Bino vyizigiro ntibitetereza, mbifise nk'ikiziritse umutima kinyemeza ko atacobuza gushika ijambo ryiwe, n'ivyapfuye birazuka n'ibitariho bikaza. Siniyebura je sinekura, ndi mu bizera, ndi mu biyojoro, nico nzira nukwiganyira jobera mu myupakura ye ye ye. Iriganira abanamba ikiziriza umutima kingira ko zoshika, sizokwigera curinimba, umutima wanje urizeye ko bishoboka. Birashoboka, tubivuge kandi birashoboka. He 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 we. Uguseka kure niyo nzira, ndimwo bimeze nk'ikiziritse umutima. Bakunzi ba M257, murumva ko ibintu bimeze neza. Urumva subiramo ku kantu. One day muzoma featuring. Asha, we tuzobivuganira. Emma. Emma promoter. Emma. Urumva naje ko ndabizi. Urarenze bana. Oya. Uraturenze wowe. Reka rero tujye show. Hama iyi ndirimbo twarumvise neza ko irimo amajambo yubaka kandi yubaka umuntu agahinduka cyane, akamera ukundi kuntu, akakira n'agakiza ndetse. Ikiziritse umutima, benshi bariyumvira ati: "Mbese iryo jambo ryavuye hehe?" Ko rijambo umengo riraremereye cyane, rifise uburemere nk'ibiro nka 15. Asha. Muba mwariguye hehe nkanjye mbyeyi? Ya, murakoze cyane. Iryo jambo aho ryavuye se ahandi ni mu ijambo ry'Imana, kuko twebwe ahandi hantu twiyinspira ni mwe muri twiyinspira, mugabo biciye mu ijambo ry'Imana. Rero usomye Abaheburayo igice cya 6 ku murongo wa 19, barabaye karavuga ngo ibyo vyizigiro tu bifise nk'ikiziritse umutima gikomeye cyane gishika ahera hahera. Donc ariko arerekana ibi vyizigiro dufise muri Kristo Yesu ko ntibiri ahantu hashobora kunyiganyiga, mugabo biri ahantu Imana iri ahera hahera. Igihe cyose Imana ihamagaye umuntu, igihe cyose Imana umuntu akijijwe, hari igicapo cy'ubuzima ishyira imbere yiwe, hari ibintu kanaka ikwereka byo muri kazoza bimatanye peut-être na destinée yawe cyangwa umuhamagaro wawe. Rero Imana iguhamagarira kwizigira kubw'ivyo bintu byo muri kazoza. Yakubwira ati ibi vyizigiro ntibibe ivyizigiro gusa bifatiye ku hantu kanaka hashobora kunyiganyizwa, mugabo ubizirike mu mutima. Mani majambo ni ibintu gusa bigaragara biri charnel, mugabo ibintu vyibwina mu mutima bishika hera hera. Rero tuko twahamagarira abantu kwizigira Imana, apana mu buryo busanzwe, mugabo ivyizigiro bafise ku Mana babigire nk'ikintu kiziritse imitima yabo, ca kintu kibavyura mu gatondo bavuga ati: "Nuno munsi ndizeye ko ivyo Imana yavuze bizoshika." Kwihangira Nta ikintu. kintu na kimwe gishobora gutuma ibintu Imana yambwiye bitashobora gushika. Rero ubutumwa buri ngaho, burimwo Kristo Yesu, birimo kwizigira ivyizigiro biri mu Mana no kubigira mu mitima yanyu bihaboye cane. Yego. Yego. Hamagayera More Than Conquerors ryavuye hehe? Ego, More Than Conquerors turikura mu Abaroma 8:37. Aravuga ngo muri ibyo byose turushaho kunesha n'uwadukunze. Ugiye kubiraba mu Cyongereza niko bisigura. Hama nico kintu tuba twafatiye ko kugira ngo umuntu wese, n'iryo jambo si kuvuga ngo aba MTC gusa, ariko n'umuntu wese ariko aratwumviriza afise Kristo Yesu arashishwa kunesha. Hama Michel. Ngerageje kubunganira gatoya. Yego. Si gusa verset dusanzwe twubakiye ko canke dukorera ko, mugabo naho hari iyerekwa ryacu ry'umugwi. Donc impamvu yacu yo kubaho, igituma turiko turakora muri kino gihe, niryo yerekwa dufise, iyi Romains 8:37. Paul avuga ngo muri ibyo byose turushaho kunesha na Kristo yadukunze. Rero tubaje ati: "Iyerekwa ryanyu ni iryahe?" Iyerekwa ryacu ni uguhishurira abantu bose Kristo biciye mu gikorwa yakoze ku musaraba kibahindura barushaho kunesha mu buzima. Donc ico ni Imana iduhamagarira. Turiko turakora indirimbo, ntidukora indirimbo gusa, mugabo turakora n'ama évangélisation, turakora n'ibindi bikorwa. Twifuza ko abantu bahishurirwa Kristo, donc bamenyere n'ico bacitse muri we, barushaho kunesha muri we, bashobozwa nawe. Donc niho hari iyerekwa ryacu, niho hari message yacu, nico gikorwa turiko turakora muri kino gihe. Reka tugende kuri Divine. Divine, MTC igizwe n'aba membres bangahe? MTC igizwe n'abantu 10. Indwi muri bo bararirimba, turaririmba, hama batatu bari mu banyakimazi. Bose boba basengera hano muri kino kibanza? Yego cyane, dusengera hamwe twese. Yego, urumva biraborohera gukora ama répétition n'ibindi. Yego cyane, yego. Hama Michel, MTC muba mwatanguye muri bangahe? Bon, MTC twatanguye turi sept uko turirimba, mugabo burya ko igikorwa c'Imana kigenda kirakura, hari ama besoins tubona ko ahari twe tudashobora gusatisfeza twebwe vyoroshe. Byabaye ngombwa ko hari abandi bashobora kuza muri twebwe, abo yavuze batatu basanzwe bajejwe ibikorwa vya organisation. Ni ukuvuga ko bientôt kumbure nituzi aho Imana iriko iratujana, hari ibindi dushobora kubona ko birakenewe gukorwa, bikadusaba ko dushiramwo n'abandi. Rero twatanguye turi sept, uyu munsi turi 10. Hama kugira nimba aho bari wundi yifuza kujamwo, hari ibintu Uwo rero bishobora yifuza gusaba. kujamwo, uwo rero yifuza kujamwo bizomworohera cyane. Nuko ikintu cya mbere twumva twomwishyura ni uko ubwa mbere na mbere twebwe ntidushyiramo abantu kubera ko twe twavyigombeye. Numva ko ni mwe muyera turongora, kandi igituma abaturuku ari impamvu ko ni benshi bifuje kubijamwo mugabo biranga. Kandi icyo dushima Imana ni uko twatanguye niko tukiri, uretse abagiye bariyongeramo nta n'umwe aravamwo. Donc nubwo n'ubuntu dushimira Imana ko ni ibikorwa nyene ikora, Imana ikora ubwayo. Rero umuntu yifuza kuja muri MTC asenga Imana. Imana nizo izobikora, hama ikabidushyira mu mutima, tugashobora kumwegera, kuko si igikorwa turiko turakora, si igikorwa c'umubiri, mugabo ni ic'impwemu. Ni ukuvuga ko rero ivy'impwemu birafise protocole, birafise uburyo birongorwamwo. Urumva, ntituvuga ati uyu muntu arazi kuririmba, umuntu arashoboye ibi, umuntu arafise amafaranga, guca tumushyiramo ya. Mugabo ni ikintu nyene mwemwe aba yarongoye, mugabo twe twana ko iyo besoin ikenewe. Mugabo hari ikintu duprevoya kuzokora peut-être muri kazoza, mugabo atarakakure cyane, kugira MTC Junior, donc abantu batoyi dushobora guhagurutsa. Ubu turacari mu bintu nyene byo gusanga tuko turafasha abantu mu mihingo itandukanye, mugabo batari mu mugwi. Rero ico gikorwa tuzokimenyesha. Hari benshi badufasha, badusaba kubafasha, hama tukigira ikintu gihari kizoshobora no kuramura abandi bazoshobora kubandanya ibikorwa, kuko iyerekwa ntirihagarara. Aba ni baba batama, bakaba abakecuru, ibintu ntibizoca bihagarara. Numva ko hari abandi bazofata relève. Rero ni twebwe kugira ngo dushobore kubategura, hama bigende neza, bagendera ku Ama icyo gikorwa vraiment muriko murakora ni cyiza. Mbega MTC mu myaka 2 tubitege gute? N'ibintu. Gae. Ewe, MTC mu myaka 2, kuko ndazi igihe cyose, mu mwaka hagenda haraba ibintu bishasha. Gusa ikintu cyose nashaka kubabwira, ukuntu mu twitega nka MTC, nuko igihe cyose tuzokoma tubazanira ubutumwa bwiza bushasha bitamenyewe, ko urabizi ko Imana ntimenyerwa. Oya. Kandi mwe muyera ku mahishura bishasha. Rero MTC mu myaka 2 tuzoba tugeze ahandi hantu, ni benshi bazoba bavutse, ni indirimbo nyinshi muzobona, hari ibindi byinshi natwe birenze ibyo ushobora kwiyumvira, kuko urabizi ko mu ijambo ry'Imana avuga ngo ishoboye gukora ibirenze Ibirenze ibyo dusaba n'ibyo twiyumvira. Rero ishobora gukora n'ibi birenze ibyo two turiyumvira ubu nyene no munsi turiko turaplanifya muri aka kanya, izokora ibirenze. Mu myaka 2 muzobona urundi rugezo Imana igenda irakora ibyayo ku buzima bwacu. Fesne, mbega hari collabo MTC iriko irategura vuba cyane? Ikijyana na collabo ni ikintu kiriko kirigwa cyane vuba, muga hari ibintu byinshi byiza bigiye kuza. Ndibaza n'ico onye ni ikintu cyo gusengera, kandi ndazi Imana izoturongora uwo dukwiye gukorana nawe, kandi ibintu ndazi bizogenda neza cyane. Gusa mwitege ibintu n'ama surprise nyine tubafitiye. Du surprise, du surprise, ibintu bya danger. Ego, mama Michel, ugerageje gukompara MTC ya kera n'iy'ubu, ubona gute? Zirashaje, ziratuja imbere kandi hejuru cyane. Hejuru. Ico gikuru, kuko ko twatanguye hari ibintu twabona umengo ntibishoboka, hari ibintu twabona umengo peut-être bizoshoboka mu myaka 10 iri imbere, mu myaka 20 iri imbere, mugabo uyu munsi twashitse ku bw'ubuntu bw'Imana. Donc MTC y'ubu ntahise isaniye n'iya kera, urumva, kuko kare twari ko turatangura, mugabo n'ubu twe turacari ko turatangura, mugabo ubu rero turacari muri two turashyiraho urufatiro ruzima. Turi kuri départ nziza yo gutangurira ko, mugabo hari ahantu kanaka Imana iriko iradushikana idashobora kwirengagiza. Hari byinshi Imana yakoze kiya gihe, vraiment byari bigo, hari ibyatugora byinshi, mugo uno munsi bitakitugora. Donc ubuye hari ishusho kanaka iriko iraboneka, mugabo ntaho turashika vraiment. Twebwe aho twifuza gushika naho turashika. Ama challenge mwahuye nazo ndazi ko ari nyinshi. Challenge ya mbere yabababaje iya? Bon, jewe nibaza yuko ikintu ca mbere kibabaza umuririmbyi nuko ataba ariko araronka ukungene ashobora gushira hanze ibintu biri muri we. Iki ni ica mbere kimubabaza, ko iyo ufise ibintu biri muri wowe uba wifuza ko ivyo bintu bishobora kuja ahagaragara, bishobore gufasha abantu benshi. Urumva rero, kubura uburyo wasanga nyene bitugora, mugabo Imana ishimwe kuko yagenda ishira ku nzira yacu abantu badushigikira, notamment umuvyeyi w'ishengero tunashimira cane, Apôtre Hervé Sibomana, yaradufashe ukuboko kuva tugitangura, n'uno munsi aracadushigikira. Abantu mw'ishengero usanga dusengeramo, ugasanga ariko araheza, Imana iriko irabacamwo baduhezagira twebwe hagati muri twebwe. Urumva, hari ukuntu nyene Imana usanga ikora ibintu, ugasanga bikora neza. Ya challenge niyo. Ibindi ni uko usanga hari ahantu nyene ubutumwa bwiza usanga butaragera kwakirwa, ubutumwa bwiza buciye muri izi za rap zacu. Mu uno munsi biriko biragenda neza. Rero n'ibikorwa Imana iriko irakora tuyishimira rwose. Nagomba ndakubaza akabazo kamwe. Nagomba umpe différence ya hip hop na rap. Akabazo rero karakomeye cyane. Ubundi rap, d'abord hip hop si indirimbo gusa. Bivuga ko hip hop hari ibintu bya break dance, hari ibintu. Bijya byo kuzunguruka ku mutwe, amakinga, abantu usanga amagraffiti, donc ni style irimo ibintu byinshi bihuje byinshi. Mugabo rap ni umudiho wo kuririmba mu buryo bw'amajambo, mugabo anyaruka. Ngerageje kuvuga mu majambo make, ntinjiye kugenda n'ibyo. Yego. Dufatiye ku ma challenge mwahuye nayo, tukaraba n'iyindi migwi ikiraruka muri iyi myaka muba mwaratanguriye, niyihe mpanuro mushobora kuyiha kugira ngo nazo ntizizoshike muri izo ngorane kumbura? Oya, impanuro twobaha no kwizera Imana. Cyo cyonyine? Cyonyine kwera, kuko twebwe turiko turakora, sinobwira ngo bagende ngo barondere amahera hariya na hariya na hariya bizere Imana yabahamagaye, kuko iyo Imana iguhamagara, Imana iguhaye vision, iraguha provision, ishobora kubicisha kubitanga mu gihe cyabyo, mugabo birahari. Rero wowe icyo uhamagara ni ukuyizera Imana yaguhamagaye, hama wowe mu kibanza cyawe cyo gusenga, kuba mu busabane hamwe no kwitegura. Kwitegura ni mu buryo bwinshi. Bitegure mu buryo bw'amarépétition, mu buryo bwo kwimprovinga ingabire Imana yabahaye, kuvyagura, hama bayizere Imana igenda irashiraho ibintu. Mugabo rero bavuga ngo agafunguruzo ngo nakangwa zica ngaha, mugabo Imana izokora mu buryo bwawe. Rero bayizere cane, hama bakora. Gukora muri MTC ya Ni indirimbo yitwa Ibyo Mvugako. Ibyo Mvugako, yego. Ibyo Mvugako ni indirimbo mwatanguye, murashobora kudushikirizamo gatonya? Nta kibazo kweri. Ibyo mvuga ko mwami ni iby'igiciro, ni iby'amahoro, bituma namana ibyizigiro, bituma ngushima biva ku mutima, wampaye ubuzima bunengesereye bwaremye. Nami ibyo mvuga ko ni iby'igiciro, reka namba si iby'ibyago, no, ni iby'amahoro, bituma nemezwa ko taco kunyica co mba ko bibogaboga muri we, nibyo jewe nahawe kubereka kuntu bugeretse ku bundi bwatumye ntakijya karukundi, wuzuye ibyizigiro ko nzi yuko yanoranije mu bandi, sininyaga amagorwa yoshika canke ngo isi yompinduka, ko Kristo yera ibikorwa by'umugwanizi birasangangurika. Muri we ndaruhutse ko namuronse, icyo tumaze ngira ubwoba. Kuko ibyo avuga ko ari byo nacitse. N'amahoro. Yamaye ibyizigiro. Bintera kwama ndamushima kuko nzigiro intambuko nzogera. Oya, ngaho aho muranyise, oya. Kera cyane. Yege, oya, rero tugomba tugire ibintu nyene turangize neza. Tugomba turangize neza, kandi murakoze cyane. Kuri namwe. Murakoze kumpasho, kuko nari numva akabeho, nari numva mpwemu yera. Ashaka Ubu akabeho ndatanguye kabure. kumva rero mpwemu ariko aranyinjiramwo. Sinzi ko turi mu rushengero canke nimwe muri ko muri mu ruhande rwanjye. Cyane rwose. Ndazi muri ko muruzuza, Urakikujwe. muri ko muranshiramwo amasirikwi, muri ko murancomeka. Twagiye, warancunguye, twagiye. Namurumwe zititwaye papa. Yo. Ntabwo nibagirwa aho wankuye. Ibukana ari ku cyavu, unicarikana n'abahambaye, je nari mu rupfu. Urukundo rwawe nirwo rwampamagaye papa. Warangobotoye mu buja. Warancunguye papa. None kw'isi yo niko naja. Waranguye papa. Ndibuka zunguruka, shakisha umunezero aho waboneka, ngerageza guhinduka mu nkombe zizanze, ariko bidashoboka. Kugendana siyo jana nipoma nabesha, ubuzima bwatera gukona wigiriwe mu mazi imbere y'agataho mbona mu gitacyata hagaragara, nkora ibisoni yo kubarabara ku muvuduko mwinshi aza guhagarara. Rero numva ijwi ry'iwe rimpamagaye, yaracunguye, oh haleluya, kubw'ubuntu bwiwe sibyo nabiriye, sibyavuye mu bikorwa byanjye bayabana, byo nagerageje kurondera, no oya oya, ijya bigera kwitwengera, uretse ko hari kingera canke mu bugingo cacunguye ngo singazwe n'icyagera. Joy, joy, joy. Imana yatugenda kuko yagize tuzi ibyo byose je nabonye yibona turibagira iroye bari zaragerageza nkamutwenga aha kuko umunezero uhoraganiza nkomezi zingenesha hejuru y'iryo jambo. Your joy overfills me when I am almost nothing, nothing on the earth can take away peace in me. Through Christ Jesus, who abides in me. Nothing on this earth can take Menye yuko umunezero wiwe arizo nkomezi zanjye mfise muri we ubundi ntacyo buntwara amanitwengera ntacyo buntwara igihe cyose namanitwengera. Umunezero, umunezero nakabiwe uyu munsi ngo umuntu atunganirwe imiyaga imivuna biraza ariko byaba bisa nganezerewe umunezero utava ku bw'isi itanga uba muri Kristo muri we mfise iryo tunga nicyo kuvaho byo nibyo baho inkomezi zanjye ni umunezero uhoraho. Nezerwa nje ndabisubiyemo, nezerwa nje ndabisubiyemo, nezerwa mu Mwami, nezerwa mu Mwami. Yes, bakozi ba M257, murumva ino ndirimbo shasha izo zitabyorosha mwitege neza mu mwaka uza. Yaraje, yaraje. Indirimbo yashitse nimuyirabe kuri chaîne ya MTC More Than Conquerors Joy. Uco fyonda hajya nyene kuri subscribe, uco fyonda no kuri kajya gakengere ngo tang, uzoba winjiye uzoronka ibintu byinshi muri uno mwaka, uzobona ibintu byinshi bitandukanye. Mama, mwarahezagiwe. Rahira, warahezagiwe. Ndawaheze rwose. Michel, warahezagiwe. Je naje vraiment ndabona warahize. Warahezagiwe. Hello. Blessing. Aba murakoze cyane mwebwe mwadukurikiranye, mwabonye neza ko twishyuye gushimira rya MTC aho basanzwe basengera. CLG, the City of the The Living Living God. God. Oh, la subiramo. CLG, the City of the Living God. Cyo nahezagiwe numva meze neza, nizere ko nawe wahezagiwe ya warahezagiwe. Ndawaheze. Warahezagiwe. Yasha nta n'igishobora kubihindura. Warahezagiwe. Ebana, warahezagiwe. Mama, mwarakoze cyane, murakoze kudukurikirana kuri M257. Murabona ko turi muri church. CAG, the City of the Living God. Okay, merci beaucoup. Ndizera neza ko wowe uri mu micungararo ya hano kuri CAG, the City of the Living God. Urahabwa rero Sunday. Ego. Live. Lundi, vendredi 17h30, dimanche saa 8:30 na saa 4:30. Karibu cyane. Murakoze cyane, murakoze cyane. Amahoro y'Imana bane namwe mwese. Kuri kamera hariho Billy ya merci beaucoup, merci. Asante sana.